Hello, I welcome you to my YouTube channel, and my name is Afo Kojo. And in today's lesson, I will be teaching or I'll be sharing with you some Ewe idiomatic expressions with their meaning. Agomedowoe zɔnɔ nɔvi vevi toɖola kple nukpɔla va nye YouTube ya ƒe la dzi eye egbea le míaƒe nusɔsrɔ̃ mea, mafia wò eŋe adagana aɖewo kple woƒe gɔmeɖeɖewo. Eya ta meɖe kuku na wò ma nusɔsrɔ̃ sia kple ame geɖewo be míasrɔ̃ enyagbewo, míasrɔ̃ adaganawo, míakɔ anɔ dze dem míaƒe eŋegbea dodoe. Míadze egɔme kpata. Nyagbe gbãtɔ eyae nye da kpe ɖe hawo yome. Da kpe ɖe hawo yome. Alo ame aɖe gblɔ be meda kpe ɖe haviwo yome alo hawo yome. Egɔme ɖe? Egɔmee nye wɔ nu si nu viɖe mele o. Wɔ nu si nu viɖe mele o alo wɔ dɔ gugu, wɔ yakadɔ. Eyae wode aba mo na alo wogblɔ le adaga na ame be da kpe ɖe hawo yome. Nyagbe evelia eyae nye de afɔ ke me. Enyagbe sia wozãnɛ na ɖeviwo zi geɖe. Ne wòanye be ɖevi aɖe dze azɔlizɔzɔ gɔme. Womegblɔa be ɖevia dze azɔlizɔzɔ o. Wogblɔa be ede afɔ ke me. Ke nyagbe etɔ̃lia si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye ne ame aɖe gblɔ be alo gblɔ be de dze nu me egɔme ɖe? Egɔmee nye ɖu nu. Le kpɔɖeŋu me, ne megblɔ be nyemekpɔ de dze nu me o, ema fia be nyemekpɔ ɖu nu o. Vevietɔ nu si me atadi alo dze le. Ke nyagbe enelia si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye do alɔ ame. Ne wogblɔ be wodo alɔ ame aɖea, efia be wona kpeɖeŋu amea alo wokpe ɖe amea ŋu alo wowɔ kpekpeɖeŋu aɖe ne amea eye wogblɔ be wodo alɔ ame. Ke nyagbe atɔ̃lia si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye ne ese wobe do fievo, wogblɔ be ame aɖe ƒe nuwɔna do fievo, ema fia be amea ƒe nuwɔna wu gbɔgblɔ alo eto eme. Eye nyagbe adelia si nu míalé ŋku ɖoa eyae nye ne ese wogblɔ be wodo ʋe na ame alo wotsɔ ʋe na ame aɖe, ema fia be wode bubu amea ŋu alo wobu amea nunyala eye wotsɔ kafukafu ma nɛ. Eye wogblɔ be wodo ʋe na ame alo wotsɔ ʋe na ame. Ke nyagbe adrelia si nenye mamlɛtɔ si nu míalé ŋku ɖo le egbe ƒe akpa dzia eyae nye ne wogblɔ be do xa gɔme vo. Ne ame aɖe gblɔ be medo xa gɔme vo, ema fia be mewɔ dɔ vlo. Edɔ si mewɔ la, viɖe aɖeke mele eme o. Meɖe kuku na subscribe ɖe nye YouTube channel eye nàma nusɔsrɔ̃ sia kple ame geɖewo. Akpe.